Surfet-iyi kan uqbel ad ruḥeɣ, bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef tektubet-akini i d-yura yiwen uḥbib-nneɣ, Docteur Rachid Rouane, di Lkanada, i d-iceyyɛen taktubt-akini, Entrepreneuriat, d yiwet tektubt i yesɛan azal d ameqqran. Ur ẓriɣ ara kan d acu la matière d lɛali-tt i win ara ixedmen takebbanit, une société, amek ara tt-ijiri, amek ara tt-id-ikré, amek ara tt-ijiri, kulci yeɛnan akk l'entrepreneuriat. Voilà. Donc, ixdem-d Docteur Rouane, akka d-tettwalim akka dakini. Yura-d taktubt-akini, d yiwet tektubt yesɛan azal meqqren, tesɛa azal n qrib 400 les pages, ihḍer-d ɣef l'entrepreneuriat, amek ara d-créer une société, le démarrage d'une entreprise, akka t-id-yenna. Vraiment, mazal ur tt-ɣriɣ ara akkit, mais walaɣ kan l'essentiel, akkagi, les sous-titres, les titres akkit yellan daxel, vraiment, c'est quelque chose très intéressant. Ladɣa wid ixeddmen, i d-isnulfuyen tikebbaniyin di tmura n berra, di tmura n berra, nekni ɣur-neɣ ur ẓriɣ ara ma ad yelḥu le modèle akken t-id-yeḥka dakini Docteur Rachid Rouane, mais icebba-yi-d Rebbi, di tmura n berra, ladɣa di Lkanada, di Fransa, c'est le modèle akini, parce que le modèle économique yettilin di tmura-yakini yetqeddmen, il répond i les questions akk i yellan ɣef wayakini. Donc, ad s-iniɣ tanemmirt-ik i Docteur Rachid Rouane, i d-iceyyɛen taktubt-akini, yewwi-yi-tt-id Kamal, ad s-iniɣ tanemmirt diɣen i Kamal, yettabaɛen leqdic-nneɣ. Voilà, c'est un très bon travail. Docteur Rouane, leqdic-is d ameqqran, umbeɛd ad wen-id-hedreɣ fell-as en détail, aṭas leqdic i ixeddem, yettruḥ surtout tmura n l'Afrique, ttanviti-t-id, yettruḥ ar dinna, yettemmal, yesɛa tamusni meqqren. Donc, voilà, ad nuɣal abrid nniḍen, ad nehder fell-as, Docteur Rouane, sya kan, kan ad teɣrem kan akka, dagi, ẓer ma tzemrem ad t-id-teɣrem. Le Docteur Rouane, yella même numéro n téléphone-ines dihina, di tektubt-akini. Tzemrem ad tuqmem, ad t-id-taɣem. Yeswa 32 euros, yeswa, édition livre, Edilivre i s-qqaren. Donc, voilà, yiwet tektubt yesɛan azal meqqren, ad s-iniɣ félicitations i Docteur Rouane, voilà, tanemmirt-ik imi tfekkreḍ akka ay d-tceyyɛeḍ adlis-akini neɣ taktubt-akini. Voilà, ad fakkeɣ s takini, niqal ttuɣ takagi, mais mazal ad d-uɣaleɣ ɣur-s, ad wen-d-awiɣ kra plus en détail ɣef udlis-akini, l'économie, lḥaǧa lɛali, ma tufam ad t-id-taɣem, d lɛali ad t-id-taɣem, ladɣa wid yebɣan ad xedmen tikebbaniyin, ama d tamecṭuḥt, ama d tameqqrant, ad yebdu d tamecṭuḥt, ad tuɣal d tameqqrant, ncallah. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.